Сунтаар улууһугар литература сылын түмүктээтилэр. Ааспыт сыл устата дьон айар дьоҕурун көҕүлүүргэ, үрдүккэ тардыһыытыгар былааннаах үлэ барда. Оттон быйыл улууска гражданскай көҕүлээһин сылын биллэрдилэр Сили Ольга Захарова. Инна Владимировна математика учуутала. Кини уруоктарыгар үөрэнээччилэр мэлдьи бу курдук сэргэхтик, умсугуйан туран дьарыктаналлар. Маннык уустук науканы үөрэтэрин учуутал биир үтүө күн Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ, писатель года национальнай литературнай бириэмийэ номинана буолан биир дойдулаахтарын үөртэ уонна соһутта. Пишу я рассказы сама для себя уже достаточно давно. Так, ну просто поместила рассказы на портал, на такой сайт proza.ru, где можно, где печатаются все, кто хочет. Ну и так-то получилось, что мои рассказы понравились, и кто-то выставил мой рассказ на конкурс. Улуус бас-көс дьоно, нэһилиэктэр баһылыктара үрдүк сыанаҕа дакылааттаары буолбакка, дойдуларын кэрэтин хоһоонунан хоһуйа тахсыахтара диэн ким санаабыта баарай? Оттон бу профессиональнай ансамбль буолбатах, библиотека кэрэ кыргыттара. Поэт Иван Мигалкин Сунтаар библиотекардарыгар анабыл хоһооно ырыа буолан көппүтэ ватсабынан республиканы тилийэ көттө. Ырыаны айбыт Анна Тотонова үөрүүтүн кистээбэт. Үөрэ-көтө иһиттим, кыргыттарга барҕа махтал. Бэйэм даҕаны соһуйдум, наһаа үчүгэй ырыа буолбут эбит. Үүммүт сыл улууска гражданскай көҕүлээһин сылынан биллэрилиннэ. Онон дьон көҕүн көтөҕөргө, саҕаламмыты ситэрэргэ тоҕоостоох кэм кэллэ. Күн күрэҕэр олох хаамыытыгар ситиһии үтүө түгэн, кэрэ көстүү баар буоллун өрүү. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа.